Mithi cu zei vialte khan kan luat. Ma cucu cakuat vialte i a langmi biatak cu Jesuh khamhnak kan hun suk bak ah hin mi zeidah kan si ti? Mi luat kan si. Kan luatnak a ruang cu cross ah khenhchihmi kan si caah a si e ti. Cucaah Jesuh a thawhṭhannak hnga ding caah zeidah hau? A thi a hau. Cu bantuk cun piangthar nangmah nih nunnak thar na ngeih khawhnak hnga ding caah mi zei na si tak dah hau? Mithi na si tak hau. Cu na vun thih ahcun zeicahdah na thih tiah cun sual tuahnak caah na thi i zei zong ah dah na thi chih rih? Zeicahdah na thih rih? Thil ṭha tuahnak caah na thi. Sual tuahnak caah na thi bantukin kuak zu dingah na thih cang bantukin peknak zongah na thi i thlacamnak zongah na thi i mi bawmhnak zongah na thi a hau. Nang cu kuak caah cun a thimi nun na cawng nain thil ṭha tuahnak ah na thi lo. Thil ṭha tuahnak in na thih lo caah thil ṭha na vun tuah chawng hin ka tuah, ka ti, kan bawmh, kan thokpi, keimah ka si, keimah nih ka derh, nangmah lawng te na biachim i ka tuah, ka ti, kan pek, kan chanh, kan bawmh, kan ne tiah na ti lengmang mi hi Lucifer van in vawlei a rak tlaknak cu I did, I give, I keimah kha si. Cucaah cun sualnak i a thimi pa hi zeizong ah dah thi? Thatnak ca zong ah thi. Cucaah cun piangthar cu kuak caah kan thih bantukin peknak ca zongah kan thi. Peknak caah na thih caah nangmah hi petu zeitik hmanh ah na si ti awk si lo. Nangmah hi rian ṭha ṭuantu ah zeitik hmanh ah na can ti awk si lo. Cu miruak pa cu thil sual tuahnak caah thi i thil ṭha tuahnak caah a thih bantukin miruak chungah hodah rung nung? Zeidah rung nung? Jesuh kha thlarau in a rung nung i rian ṭha a ṭuantu hi hodah si? Hodah si? Nangmah na si lo i rian ṭha a ṭuantu hi Jesuh Khrih thlarau kan chungah ummi tu nih hi miruak pa ban le kut le ke hi zeitinak dah hman? Rianṭuannak ah hman. Rianṭuantu cu hodah si? Rianṭuantu hodah si? Amah thlarau kha rian ṭha a ṭuanmi si. Kanmah hi rian ṭha a ṭuanmi kan si lo. Cucaah cun piangtharmi nih rian ṭha kan ṭuanmi hi zeidah a si? Minung lei biachim cun zumtu nih rian ṭha kan ṭuan ti cu general term in na hman lai nain a chung na vun luh deuh ahcun rian ṭha ṭuantu hi hodah a si? Rian ṭha a ṭuantu hi hodah a si? Jesuh Khrih thlarau na chung i ummi hi rian ṭha a ṭuantu a si. Na fian a si siah cun zeitluk i rian ṭha na ṭuan zongah ka tuah, ka ṭuan, ka lim, ka thok, keimah ka si timi a um lonak thoknak cu kei cu sualnak zongah ka thi i zeizong dah ka thi? Thil ṭha tuahnak ah ka thi ti na fian hnu lawnglawng ah teidor timi hi na nun a lang lai. Ai teidortu zong nangmah na si lai ma? Ai teidortu nangmah na si lai ma? Si hlah. Minung hi zeitik hmanh ai teidor khomi keimah pau in nangmah ahohmanh hi an i teidor kho lo. Ai teidor khomi pakhat lawnglawng um i cucu ho dah si? Amah Jesuh lawnglawng kha ai teidor khomi si. Cucaah na nun ah teidor nun lang seh ti na duh ahcun nangmah kha thi law ai teidor zungzalmi Jesuh nunzia tu kha na nun ah a langhnak in Khrihfa nun na ngei lai. Khrihfa nun hi nangmah nih tuah dingmi si lo. Ho tuah dingmi? Na chung i ummi Khrih thlarau tuah dingmi si. Nang kha cu pohpia hreitlung namtong bantukin Khrih nih an hman timhmi sawhsawh na si. Lo thing kan tuk lio ah hreitlung kan hman, namtong kan hman. Kan hung tlung i kan nupi le nan rak kan don, kan sei an cawi. Kha kan pa na lo na lim mawn kan ti. Ah, nihin cu biatak te bakin kan ṭhuat i hlawhbung ah kan tlami zong biatak tein an ṭang i nihin kan lo tuk kan lim tiah an pa nih vun le. An nu nih sei vun ṭhum i hreitlung kha vun lak i maw hreitlung te aw, nangmah bak nih hin kan lo thing na tuk dih e tiah an nu nih hreitlung kha a vun lawmh. Tlawmpal ah vun la kha ze maw nam tong aw nangmah hi Hakha kan cawk mi na si e so cer ah tha te kan nangmah um hlah law kan lo kan tu hnga lo tiah an nu nih hreitlung le namtong a lawmh phung a si lo. Hodah lawmh lai? An pa a lawmh lai. Hreitlung le namtong cu zeitluk i hman sungah zeidah tuah? An pa sei kha vun lak i khi coka khan kolong a hlonh dih. Hodah zuan hnawh? An pa lawng tisa a pek. Vai tuah. A bami cu ho, a hmanmi hriamnam cu ho, hreitlung namtong a si nain hreitlung namtong cu pangken ah a hlonh mei. Hodah lawmh? An pa lawmh. Nang le kei cu zeidah kan si ti cun Khrih nunnak ah hin hreitlung namtong kan si. Eh, an si la. Ma cu dok na hei thawh i na hei upat i thlarau tlau cizat ka tlaih cu khua ka kal ah thlarau tlau ka tlaih aw thlarau tlau tlaitu man a si. Thlarau cu ho nih dah tlaih lai? Khrih lawnglawng nih thlarau tlau a tlaih khawh. Kan Pathian min thangṭhem ko seh. Cucaah cun kanmah nih hin zeihmanh i fak awk ka tuah, ka ti, kan pek, ka tuah ti chim awk pakhat hmanh a um lonak cu vailamtah ah sual tuahnak ah kan thi i thil ṭha tuah ding zongah kan thi. Thil ṭha tuahtu cu kan chung a ummi Khrih thlarau a si. Kei cu ka Khrihfa nun ah hin ka Khrihfa nun ah hin ka thin hi a dai ngaingai ka ba lo ka baat lonak a ruang cu keimah hi zuammi zeihmanh ka ngei lo a hnek zong hnekmi zeihmanh ka um sawsawh ko zeihmanh ka tuahmi um lo ka um sawsawh zeitluk in dah ka um tiah cun motor kan i cit i kan i tlaih i ai thik ai thik nik po kan um bantuk tluk khin zaangdam em em thlacam zong kai zuam lo zeihmanh kai zuam lo ka piahtana bal cu hi mithi pa hi a thi ai philh tawn a thi ai philh fa te kha zeidah rel hau Bible vun rel piak a hau Bible nih zeidah chim eh nangmah hi te kong na si tiah ho nih dah chim Bible nih keimah hi he nangmah hi mithi na si ti Bible ka rel fa te Bible nih mithi ka sinak kha a ka chimh ka piahtana cu mithi ka si kai philhmi hi ka piahtana vialte lakah ka piahtana ngan cem si Bible ca pakhat te vun zoh ta hmanh a si Rome kha van zoh ta hmanh. Kha vei kha van rel ta hmanh. Rome dal sarih. Rome dal sarih relnak 15nak te kha pakhat. Ka tuahmi hi a sullam ka hngal kho hna lo. Kha ka tuahmi hi a sullam ka hngal kho hna lo tiah Paul nih a ti. Zeicahtiah tuah ka duhmi kha ka tuah hna lo, ka tuah hna lo i tuah ka duh lomi tu kha ka tuah hna. Tuah ka duhmi kha ka tuah hna lo i tuah ka duh lomi kha ka tuah hna. Paul chungah hin sinak pahnih ai paimi kong a chim i tuah ka duhmi kha tuah loin tuah ka duh lomi tu kha ka tuah hna. Relnak 19. Tuah ka duhmi ṭhatnak kha tuah loin tuah ka duh lomi ṭhatlonak tu kha ka tuah tawn. Tuah ka duhmi ṭhatnak kha tuah loin tuah ka duh lomi kha ka tuah tawn. A ruang cu relnak 20. Tuah ka duh lomi kha ka tuah ahcun cu nih cun cu thil a tuahtu cu keimah kha si loin ka chung i a ummi sualnak tu kha a si ti kha a langhter. Paul nih hin amah kha minung pahnih in ai chim i minung pahnih khan ai chim i a chungah Paul hi minung pahnih siseh law khin a chim i sual a tuahtu le ṭhatnak a tuahtu te khan amah chung i ummi duhnak pahnih kha a paihter lengmang hna i a chimmi a si. Ah relnak 24nak kha van zoh ta hmanh. Mi lungrethei ka va si dah! Mi lungrethei ka va si dah! Thihnak i a ka kalpitu pum chung hin aho nih dah a ka khamh lai? Pathian lawnglawng nih kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin a ka khamh lai. Relnak 24 kha van rel ta rih hmanh. Mi lungrethei ka va si dah! Thihnak i a ka kalpitu pum chung hin aho nih dah a ka khamh lai? Thihnak i a ka kalpitu zeiti? Pum chung hin ho nih dah a ka khamh lai? Kha kan ka Bible ka van rel ta ve lai. Kha kha ka han ka rak rel lai 24 nak. Aw mi lungrethei ka va si dah! Aho nih dah hi thihnak pumsa chung hin a ka luatter lai tiah a ti. Ah Paul hi khoika chungah dah khuasa na um? Paul hi zeitindah um na ca kha van rel law. Ah Aw mi lungrethei ka va si dah! Aho nih dah hi thihnak pumsa chung hin a ka luatter lai tiah a ti. Paul hi khoika chungah dah um? Thihnak. Mithi pum chungah um. Mihi biafang hi zeidah Paul nih a lak tiah cun Rom ram ah hin lainawngmi hi zeidah an tuahter hna tiah cun lainawng hremnak i a fak bik an chiahmi pakhat cu an thahmi miruak kha an pum ah an ṭemh hna khua chungah an phorhter hna. An thiam taktak ka ti. Minu an thah si ahcun an thahmi ruak bak kha a thattu pa keng cungah hin an phorhter i a thi he hna he an ṭem i a thahmi ruak bak kha khua chungah he tiah an vahter. I cu Rom nih hremnak an hmanmi biafang cu a lak i hi kan minung hi zei phor he dah a lawhter? Kanmah minung thar nih zeidah phorh? Zeidah phorh? Lainawng pa nih a thahmi ruak a phorh bantukin hi kan thlarau nih hin zeidah phorh? Ruak hi a phorh. Cu ruak cu phorh ah a har ngaingai i a thih ziar ahcun a phorh a fawi deuh nain a thihrulhmi puak pah i kuak a banmi zu a banmi miruak phorh cu a har lai ning le ṭih a nun lai ning khuaruahhar taktak si. Nihin piangthar hi ruak thi phorh nakin ruak nung hrulh phorh kan lo i kan mithar ca hin a har ngaingai. Cucaah piangtharmi cu piangtharmi cu zei he dah kan i lawh tiah cun khuavang ngei he kan i lo tiah ka tahchunh tawn i khuavang ngeimi cu a khuavang a tlunnak hnga ding ca zeidah tuah zu a din i a vung mawn khan a ba sai reng i fatiak kha lak i tualpar ah a vorh i a zeidah rak tlung a khua a hung tlung i a khua tlun ah khan amah kha zeitindah um amah kha ai din i a aw kha khuavang aw a mit au kha khuavang mit au si. Cucu khuavang ngeimi nih an umtuning a si. Zumlotu nih khuavang an ngeih i an khua tlun tikah anmah an i din i ho nih dah rian a ṭuan? An chung ummi khuavang nih rian a ṭuan bantukin piangthar zong hi khuavang ngei he kan i lo bak si. Zumlotu nih khuavang an ngeih bantukin zumtu nih zeidah kan ngeih? Khrih thlarau kan ngei i Khrih thlarau kan nun i hmunhma lak tikah kanmah hi kan i zei awk a si? Kan i dinh awk a si. Kan aw hi thlarau aw a si awk si. Kan mit au hi Jesuh mit au a si awk si. Kan lungthin put kha ho lungthin put a si awk si? Jesuh lungthin put a si awk si. Cucaah cun dawkaw Filipi dal hnihnak relnak panganak ah nan lungthin put hi Khrih nih a ngeihmi lungthin put kha siseh tiah a ti. Khrih lungthin put na ngeih khawh nakhnga ding caah a cawn in a ngah lo. Zeitin na ngah? Nangmah kha kan thah lai i na chungah zeidah ka rawn lai? Jesuh thlarau ka rawn lawnglawng ah Jesuh thinlung na ngei lai i na nun ah Jesuh nun a lang lai. Khrihfa nun ti cu Jesuh nun kan nun i langhter khi si. Nangmah nih hin Jesuh nun cawn a ngah lo. Jesuh nun na nun i langh khawh nakhnga ding ca zeidah hau? Nangmah kha na thih a hau. Khoika dah na thih a hau? Cross ah na thih a hau i cross ah ka thi ti nai hngalhnak in Khrih nih na nun ah hmunhma a lak tik lawnglawng ah Khrih nun na nun ah a langhmi kha Bible nih zeiti? Khrihfa nun a timi si. Khrihfa nun hi nangmah lei na chuakmi si lo. Thlarau theitlai kong ka chim ṭheo i thlarau theitlai cu zeidah si kha? Dawtnak, van chim ta u. Thlarau theitlai cu dawtnak, ha? Raknak, raknak. Thlarau theitlai cu dawtnak, pahnihnak, nak, lungnak, lungsaunak, hlawtawinak, fiang ti lo. Kan pastor pa nih chim dik na nanmah an ngan hna i nanmah zong nih nan chim huaha lo i khazei kom man selaw thlarau theitlai cu lungsaunak mah le mah uk khawhnak dawtnak zawnruahnak vialte ṭhatnak zumh awk tlak sinak vialte kha zeidan si thlarau theitlai. Thlarau theitlai cu Laimi nih kan zumhnak ah kanmah nih kan tlai awk si tiah kan ruah cu. Thlarau theitlai hi nangmah nih zeitik hmanh ah tlai ding a si lo. Ho nih dah tlai awk si? Amah thlarau nih khan khoika dah tlai awk si? Hi miruak pa cungah hin a tlai awk si. Lingmaw cu ho nih dah tlai awk si? Lingmaw kung nih tlai awk si ko. Theithu cu theithu nih a tlai awk si. A min zong hi don na zoh pah lo cu. A min ah zei tlai de si kha? A min ah zei tlai de si kha? Thlarau theitlai a simi cu nangmah cu thlarau na si ṭung lo. Nangmah thlarau a si lomi nih ziah thlarau theitlai nai timh lengmang. Thlarau theitlai cu ho nih dah tlai awk si? Amah thlarau nih a tlai awk si. Lingmaw cu lingmaw nih yuyu te khan tlai ko seh. Theithu cu theithu nih yuyu te khan tlai ko seh. Nang cu tisa minung na si caah nangmah nih hin thlarau thei na tlai kho lo. Ho nih dah tlai awk si? Na chung i ummi thlarau tu nih khan nangmah cungah thlarau thei a tlai awk si. Cu thlarau thei tlai lak i pakhatnak cu zei? Dawtnak. A sullam cu piangthar nih mi daw ti hlah u. Fiang ko lo mei? Mi nan daw ti lai ma? Mi na dawt awk si maw? Mi daw ti hlah, nang le mi dawt cu ka ṭih tuk. A voi rel na hmang kha a hlan ah ma cu kan ṭhen na ti, na kutdong na vun khia, makha si cang male na um lio ah khan na ti. Cun atu Australia se ṭhan in na ti, atu US ah Charlotte ah na ra ti. A voi na rel i voi nga thlin ahcun zeidah a tang thongh ding lawng a ba cang. Ah, nangmah bidawt cu ka ṭih tuk. Nang cu a voi pei na rel cu. Cazin ah ani kha ka rak pek, ani kha rak pek. Na cazin hrim hi ka ṭih tuk. Thil ṭha na tuahmi hi ka ṭih tuk. Na thil ṭha tuahmi khan den dih na ka timh, khawn dih na ka timh i na thil ṭha tuahnak hi na hlum, na hlum, na hlum i za lak a zat khan ka lu kuai dihlak in tuknak ah na hman ding hi ka ṭih tuk. Nang na mi dawt cu ka ṭih tuk. Minung lei in a chuakmi midawt cu ṭih a nung tuk. Cucaah cun piangthar pawl mi daw hrimhrim ti hna hlah u. Hotu kha dah midawtnak nawl kan pek lai? Kan chung i ummi tu nih khan zalong tein mi daw hna sehlaw nang tu kha cu midawtnak hriamnam sawsawh tu ah in hmang seh. A fiang rua tiah ka ruah. Na nupi zong hi va daw len ti hlah. Na nupi maw va daw lai ci na nupi na dawt siah cun a dongh tiang a phi na chuah kho ṭung lai lo i a hram thok in nangmah sakat kan cawk piak US in kan rak ka te ah kaden kan cawk piak bek kan cawk piak na nu le lawng phaisa na kuat na na te na sawh lengmang lai a hla ne chung in a ṭhatnak vialte kha a lun na bung lai zei he nai lo lai te cun a hmeipung chung i caku a khah hnik le cang tein kan lamh kan vun ben a khat ṭhan i kan lamh ṭhan a tlawm te lo nain voi khat cu kan bungh ciammam i kan chuah lengmang kan chuah lengmang tual khat a si ai khin ai lo lai. Cucaah na nupi zong va daw ti hlah. Mito nupi daw kho phun na si lo kha i philh hlah. Nupi daw ti hlah. Zeitin nan um lai? Na nupi ca tu ah khan nang cu i din law na chung i ummi thlarau tu nih khan nangmah kha nupi dawtu ah in hmang seh ti kha chim ka duhmi si. Hi biathli na pemh a si siah cun na zaang a dam tuk lai, mi na dawt zong na ba lai lo. Nang cu mi na dawt hna na ba tuk, mi hnu na dawi. Tihin na zoh kan pastor pa kha kan hnu lei kha zakhat ka ṭhet i zeidah tuah hnga de na dawi. Aya na baat ding hi thil ṭha na tuah deuh deuh, na ba deuh deuh, mi na bawm deuh deuh, na lungre thei deuh deuh, na hngal maw? Biathi na pemh lo ca si. Kha thil ṭha na tuahmi kha nangmah nih na tuah ca khan mi cung in na tuah deuh deuh na lungre thei deuh deuh. Piangthar hi thil ṭha tuahnak ca a thimi kan si. Nangmah nih tuah ti hlah, nangmah tu kha thlarau nih thil ṭha tuahnak ah in hmang cang seh. Kan Pathian min thangṭhem ko seh. Makhat tak kha Khrihfa nun a si ti hi chim ka duhmi a si. Mi biathli na fian a si siah cun na khamhnak kong zongah na zaang a dam tuk lai i khuachung na kal zongah na zaang a dam lai i thil ṭha na tuah zongah hin porhlawtnak nih a zul hrim hrim ti lai lo. Hihi a biapi bikmi tawhfung a si ti kha vun chim ka duhmi a si.